Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Республикӑра коронавируспа чирлисен йышӗ ӳсет. Паянхи куна 79 ҫынна ҫакӑн пек диагноз лартнӑ. Паян ҫеҫ тата 13 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑн пекех паянхи куна 1038 ҫыннӑн сывлӑхне тухтӑрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе республикӑра икӗ пациент сывалнӑ. Ҫак чиртен никамӑн та иммунитет ҫук, ҫавӑнпа та пурин те асӑрхануллӑ пулмалла. Тухтӑрсем хӳтӗлев хатӗрсемпе усӑ курма, сыхлӑх йӗркине пӑхӑнма сӗнеҫҫӗ. Чӑваш Республикин коронавируспа кӗрешекен штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗ паянхипе виҫҫӗмӗш хут тӳрӗ линипе ҫынсен ыйтӑвӗсене уҫӑмлатать. Наци телевиденийӗпе те ӑна тӳрӗ эфирта кӑтартрӗҫ. Калаҫу вӑхӑтӗнче куракансем вуншар ыйту хуравне уҫӑмлатрӗҫ. Хальхинче Вӑрмар, Шупашкар, Куславкка, Элӗк, Ҫӗмӗрле районӗсенчен тата Шупашкар хулинчен ыйтусем пулчӗҫ. Кашни эрнере тӳрӗ лини ирттерсен те пӗрех вӗсен хисепӗ чакмасть, ӳссех пырать. Пӗр шӑнкӑравласа тухнӑскерсенчен нумайӑшӗ икшер-виҫшер ыйту таран пама тӑрӑшать. Вӑрмар районӗнчи виҫӗ ача амӑшне вӗрентӳ ыйтӑвӗ канӑҫсӑрлантарать. Унӑн икӗ ачи дистанци мелӗпе пӗлӳ пухать. Районта ҫакна лайӑх йӗркеленӗ. Анчах вӑхӑт ҫитмесӗрех ачасене ҫуллахи каникула яма май пулмасть-ши тет вӑл. Патшалӑх пӗрлӗх экзаменне тытассипе те ыйтусем пур. Правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева дистанци енӗпе иртекен вӗрентӳ ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен тӑсӑлнине, ҫуллахи каникула маларах ярас ыйтӑва хальлӗхе ҫӗклеменнине каларӗ. 9 тата 11-мӗш классенче вӗренекенсен вара экзамен тытмаллах пулать. Анчах кӑшт каярах, ҫӗртме уйӑхӗнче. Телефон тепӗр вӗҫӗнче калаҫакан маска тӑхӑнмалла е ҫук тесе те ыйтрӗ. Пӗрисем пите чирлесен ҫеҫ хупламалла теҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах маска тӑхӑнмасан штраф та пама пултараҫҫӗ. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов маска 100% таран пулӑшманнине палӑртрӗ. Анчах та чирлисем те, вирус ҫуккисем те ӑна тӑхӑнса ҫӳресен мур ҫаклатас хӑрушлӑх чакнине ҫирӗплетрӗ. Пахча ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва паракансем хальхинче те пулчӗҫ. Килте пулмалли тапхӑрта е дача ҫуртӗнче ҫеҫ, е хваттерте лармалла. Унталла-кунталла ярӑнса ҫӳреме юрамасть. Килтен виҫӗ тӗслӗхре ҫеҫ тухма пулать. Пурӑнакан вырӑнти ҫывӑх лавккана апат-ҫимӗҫ туянма, эмел илме аптекӑна е ҫӳп-ҫап пӑрахма. Ахальлӗн йӗрке хуралҫисем хут шӑрҫалама та пултараҫҫӗ. Сӑмах май, ӗнер ҫеҫ вӗсем 30 ытла протокол шута илнӗ. Урӑх регионтан килекенсемшӗн йӗркесем тата та ҫирӗпрех. Вӗсен икӗ эрне килте ҫеҫ лармалла, урама тухма юрамасть. Шел те, республикӑра урӑх регионсенчен килекенсем ним мар урамра ҫӳренине нумайӑшӗ асӑрхаҫҫӗ. Алла Салаева ку ыйтупа ҫирӗпрех ӗҫлемеллине каларӗ. 86 ҫулти кинемее телевизорпа коронавируспа чирлекенсем пирки, ҫак муртан вилнисем ҫинчен сахал калани пӑшӑрхантарать. Ытларах хыпарлама сӗнчӗ вӑл. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче те чир пирки пӗлтересси уксахлать иккен. Кунта мур ернӗ пӗр ҫынна шута илнине вӗсем телевизор тата интернет урлӑ пӗлеҫҫӗ. Анчах район сайтӗнче ку тӗлӗшпе пӗр хыпар та ҫук. Ҫак районта ача садӗнче дежурнӑй ушкӑн йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ыйту та пулчӗ. Ҫӗмӗрлесенчен ачан ашшӗпе амӑшӗ ӗҫлени пирки кӑна мар, аслашшӗ-асламӑшӗ е кукашшӗ-кукамӑшӗ ачапа ларма пултарайманни пирки те хут ыйтаҫҫӗ-мӗн. Унсӑрӑн пепкене ача садне йышӑнмаҫҫӗ. Алла Салаева ку тӗрӗс маррине, вӗсем йӗркене пӑснине хытарсах каларӗ. Ачан саккунлӑ представителӗсем ашшӗпе амӑшӗ. Вӗсен ӗҫлеме тухни пирки справка пулсан ачана дежурнӑй ушкӑна илмеллех. Чӑваш Республикин коронавируспа кӗрешекен штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗ пӗр сехетре 20 яхӑн ыйтӑва уҫӑмлатма пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов. Коронавируспа кӗрешнӗ май ытти чир-чӗр пирки те манма юрамасть. Чӑваш Республикинчи усал шыҫӑран сиплекен диспансера Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтермелле. Ҫав шутра томографсем, этем сывлӑхне тӗплӗн тишкерме май паракан тӗрлӗ аппаратсем. Онкологи диспансерӗ республикӑра пурӑнакансене консультаци, диагностика тата сиплев пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерет. Ятарлӑ технологисемпе хирурги, пайӑрка тата хими сиплевӗсене тӗрӗс шайлаштарса пыни чиртен хӑтӑлма шанӑҫ парать. Пациентсене шыҫӑ чирне сипленӗ чухне лучевой терапи усӑ куратпӑр. Ҫак ӗҫре ку тӗп мелсенчен пӗри. Лучевой терапи операциччен те, операци хыҫҫӑн та ирттеретпӗр. Унсӑр пуҫне тӗп сиплев меслечӗ пек те усӑ куратпӑр. Операци кирлӗ мар чухне те. Шыҫӑ чирне сиплес умӗн компьютернӑй томографи тӑватпӑр. Ку ӗҫре пире физиксем нумай пулӑшаҫҫӗ. Кунти кивӗ хатӗрсене халӗ ҫӗннипе улӑштараҫҫӗ. Инноваци меслечӗсем часах ытти пӳлӗмсене те ҫитӗҫ. Усал шыҫӑпа тухӑҫлӑ кӗрешесси ҫакӑнтан нумай килет. Ҫулталӑкне республикӑри шыҫӑ чирӗсен диспансерӗн радиологи корпусӗнче пин ытла ҫынна пулӑшу параҫҫӗ. 2019 ҫулхи кӑтартусемпе килӗшӳллӗн ҫак амака ҫаклатнӑ 4300 ытла ҫынна шута илнӗ. Ку кӑтарту вара ҫулран ҫул ӳссе пырать. Ҫавӑнпа та 2022 ҫул тӗлне Чӑваш Енре иккӗмӗш радиологи корпусне хӑпартма йышӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Редков. Коронавирус вӗрентӳ тытӑмне те ҫӗнӗлӗхсем илсе килчӗ. Ака уйӑхӗн улттӑмӗшӗнчен пуҫласа мӗнпур шкул дистанци мелӗпе ӗҫлет. Вӗрентекенсен ӗҫе тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе йӗркелеме тивет. Аслӑ Елчӗк шкулӗнче те ҫак тапхӑрта ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса ӑс пӑхаҫҫӗ. Эпир сирӗнпе Юхма Мишшин Шурҫамка повеҫне вуласа тухрӑмӑр. Паян ӗнтӗ вӑл пирӗн пӗтӗмлетӳ тумалли урок. Сире ҫак Шурҫамка повеҫ килӗшрӗ, ачасем? Виктория сана килӗшрӗ ҫак Шурҫамка повеҫ? Дистанци мелӗпе ӑс пухаҫҫӗ пулин те урок йӑлана кӗнӗ пекех иртет. Малтан яланхиллех килти ӗҫ тӗрӗслеҫҫӗ. Унтан видеокӗпер мелӗпе усӑ курса ачасем вӗрентекенпе уҫҫӑнах калаҫма пултараҫҫӗ. Саманана шута илсе тӗрлӗ шкулта уроксене тӗрлӗ мелсемпе йӗркелеҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли – ачасемпе хутшӑнни яланах кӑсӑклӑ та усӑллӑ пултӑр, тет Любовь Германовна Адюкова. Ҫак дистанци мелӗпе вӗренме эпӗ хам валли Zoom хушӑм суйласа илтӗм. Мана ҫак Zoom хушӑмпа ӗҫлеме питӗ килӗшет. Эпӗ вӗрентекен ачасене те ҫак хушӑм килӗшет тесе килӗшнине эпӗ шансах тӑратӑп. Мӗншӗн тесен вӗсем малтанлӑха пуҫласа ҫак программӑпа ӗҫлесе кӗрсе кайнӑ чухне ҫак ачасем пӗр-пӗрне курсассӑн вӑтанатчӗҫ, ютшӑнатчӗҫ пӗр-пӗринчен. Каярахпа вара пӗр-икӗ урок ирттернӗ хыҫҫӑн ачасем хӑнӑхса ҫитрӗҫ ҫак программӑпа ӗҫлеме. Мӗншӗн килӗшет-ха ман ҫак хушӑмпа ӗҫлеме? Кунта вӗсем пӗр-пӗрне кураҫҫӗ, кунта чӗрӗ калаҫу пулса иртет ачасем хушшинче. Эпир вӗсемпе урокри пекех пӗр-пӗринпе сӳтсе явма пултаратпӑр, вӗсен шухӑш-кӑмӑлне те пӗлме пултаратпӑр. Ҫӗнӗ материалпа паллашаҫҫӗ-и, класри ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ-и, ачасем яланах тавракурӑмне аталантарма ҫӗнӗлӗх патне ӑнтӑлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗрентекенӗн тӗрлӗ меслетсемпе усӑ курса ачасене ӗҫе явӑҫтарма пӗлмелле. Вӑйӑ, викторина, кластер мелӗпе ӗҫлеме ачасене уйрӑмах килӗшет иккен. Тата вӗсем ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса килти ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Юхма Мишшин Шурҫамка повеҫне вуласа тухнӑ хыҫҫӑн ачасем хӑйсемех видеоролик хатӗрлеме пултарнӑ. Яна питӗ маттур. Килӗшрӗ мана санӑн видеоролик. Питӗ лайӑх тунӑ. Шкулта пуш-пушӑ. Ачасен хаваслӑ сасси янрамасть пулин те вӗренӳ пӗр вырӑнта тӑмасть. Елчӗк районӗнчи учительсем те ҫак йывӑр лару-тӑрура хӑйсен ӗҫне тӗплӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Пирӗн Елчӗк районӗнче пурӗ 1691 ача вӗренет. Нумайӑшӗнпе дистанционлӑ мелсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та виҫӗ ачан интернет ҫуккӑ. Вӗсемпе ӗҫлеме учительсем тӗрлӗ меслетсем тупаҫҫӗ. Килти телефонпа усӑ курса ыйтусем параҫҫӗ, заданисем. Уроксем хаваслӑ, усӑллӑ та кӑмӑллӑ иртеҫҫӗ пулин те куҫа-куҫӑн курса юлташсемпе чуна уҫса калаҫнине нимӗн те ҫитмест. Ачасем килте лармалли тапхӑр вӗҫленессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Вӗрентекенсем те вӗсемсӗр тунсӑхлани сисӗнет. Раҫҫей правительстви Чӑваш Ен аталану программине ҫирӗплетнӗ. Ӑна республика правительстви ҫӗршыври промышленность министерствипе пӗрле хатӗрленӗ. Унта палӑртнӑ тӗп ӗҫсене паян Олег Николаев министрсемпе сӳтсе яврӗ. Аталанӑвӗ ҫӗнӗ варкӑш кӗртмелли тахҫанах паллӑ пулнӑ. Иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳсемпе республика ҫӗршыври кайра пыракан 10 регион йышне кӗнӗ. Ҫавна шута илсе калӑпланӑ та ҫӗнӗ программӑна. Тӗп ҫул-йӗре палӑртса Олег Николаев промышленноҫ пӗрлешӗвӗсен хӑватне ӳстересси малта тӑнине каларӗ. Технопарксем ял хуҫалӑхӗсенче те пулӗҫ. Ытти пӗлтерӗшлӗ уйрӑмсем те, утӑмсем те кунта палӑртаҫҫӗ. Ҫынсен шалу укҫине хӑпартасси, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси ҫакӑ тӗп вырӑнта пулӗ. Культурӑпа туризма аталантарасси программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра тата Кӳлемӗшре юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн вӑл мӗнле пулассине тата хӑҫан ӗҫсем вӗҫленессине правительство ҫуртӗнче пӑхса тухрӗҫ. Хӗрлӗ лапамри тӗп юсав ӗҫӗсене «Дорисс» пӗрлешӳ тӑвать. Гранит хурассине 75% пурнӑҫланӑ. Сӑмах май, ӑна Урал тӑвӗсем ҫинчен илсе килнӗ. Тӑватӑ тӗслӗ чул усӑ кураҫҫӗ хӗрлӗ лапамра. Кунтах ҫутӑпа кӗвӗпе вылякан шыв сикки пулмалла. Вӑл вунӑ кӗвӗ ҫеммипе халӑха савӑнтарӗ. Музейпе курав центрӗ те нумайӑшне тыткӑнлӗ. Фестиваль, культура лапамӗсем, аттракцион, вӗрентен ҫыхса тунӑ кану вырӑнӗ тата ытти те. Темӗн те пулмалла кунта. Анчах та тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫакӑ та ҫителӗксӗр пулнине калать. Ҫавна май Мускаври проектпа лаборатори ӗҫченӗсемпе ҫӗнӗ шухӑш тӗвӗленӗ. Кӳлемӗш таврашне ҫичче пайлаҫҫӗ. Ача-пӑча пултарулӑх керменӗнчен инҫе мар пӗчӗккисен лапамӗ пулӗ. Кунта вӗсем валли тӑвайкки хатӗрлеҫҫӗ, ту ҫине хӑпармалли пулать. Юнашарах партер. Мускав кӗперӗ ҫумӗнче канмалли вырӑн. Унта саксем, велосипед парковки тӑваҫҫӗ. Истори пайӗ Екатерина скверӗнчен пуҫласа анне хӳтӗлевҫӗ палӑкӗ таранах тӑсӑлать. Спорт лапамӗнче вара ачасем те, аслисем те ҫан-ҫурӑма тӗреклетме пултарӗҫ. Кунта мӗнпур коммуникацие ҫӗнетнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Хӗрлӗ лапам малтанхинчен пачах улшӑнса тӑнине, хӑтлӑрах та хитререх пулассине палӑртрӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра кӳлемӗше юшкӑнран тасатӗҫ. Хӗрлӗ лапам вара Республика кунӗнче халӑха йышӑнӗ. Хыпарсен ҫитес кӑларӑмӗ 16 сехетре эфира тухать. Хӳтӗлев хатӗрсемпе усӑ курӑр, килтех пулӑр, хӑвӑра упрӑр.